Bankada parlamentár Fretilin sente laran susar tebes, tanba lakon husi ita-nia leet, líder timoroan ida, Doutór Francisco Guterres Lú-Olo, kombatente libertasaun nasionál, restauradór da independénsia, prezidente Asembleia Konstituinte, prezidente Parlamentu primeira lejizlatura, prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste ba períodu 2017-2022, no prezidente Fretilin, ne'ebé hakotu nia jornada moris iha Malázia iha dia 21 de junho 2026. Francisco Guterres Lú-Olo, ho idade joven sai militante no hako'ak kauza libertasaun pátria no libertasaun povu, ne'ebé Fretilin inisia iha 1974. Lú-Olo hahú nia perkursu nu'udar militante simples ida, durante funu iha tinan 24 nia laran. Nia asume knaar polítiku husi eskalaun ki'ik liu, to'o sai kuadru superiór polítiku no militár. Sempre umilde, íntegru i dedikadu no determinadu. Liu tiha vitória iha referendu, Lú-Olo deside husik hela akantonamentu FALINTIL iha Aileu, hodi reorganiza Fretilin ba hatutan luta ba libertasaun povu nian, hodi dehan: Ita manán tanba líder sira fó liman ba malu, funu-na'in sira fó liman ba malu, no funu-na'in sira no povu tanen malu. Eleitu prezidente Fretilin, hamutuk ho sekretáriu-jerál Doutór Mari Alkatiri iha 2001, sira serví ativamente iha prosesu tranzisaun. Francisco Guterres Lú-Olo nu'udar prezidente Asembleia Konstituinte, no Doutór Mari Alkatiri nu'udar ministru koordenadór ba dezenvolvimentu ekonómiku iha administrasaun tranzitória Timor-Leste nian. Nu'udar prezidente Asembleia Konstituinte, Lú-Olo lidera ho pasiénsia, sabedoria no idoneidade. Sempre buka diálogu no konsensu, hodi harii Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste ida ba timoroan hotu. Iha dia 22 de março de 2002, deputadu sira iha Asembleia Konstituinte dekreta Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, no hatuir artigu 167, alínea 1, Asembleia Konstituinte fila an ba Parlamentu Nasionál, bainhira Repúblika nia lei inan tama iha vigór. Lú-Olo asume nu'udar prezidente Parlamentu dahuluk Repúblika Demokrátika Timor-Leste nian. No iha 20 de maio 2002, Lú-Olo restaura hikas independénsia ne'ebé proklama ona iha 28 de novembro 1975. Kandidatu dala rua ba prezidente da Repúblika la ho susesu. Ba dala tolu, Francisco Guterres Lú-Olo sai eleitu iha primeira volta nu'udar prezidente da Repúblika iha 2017. Ho amplu konsensu, no konsege unifika temporariamente forsa polítika sira iha rai-laran. Nu'udar prezidente Repúblika ne'ebé onra no dignifika pátria iha nia aktu hotu-hotu. Kumpre no halo kumpre Konstituisaun. Nia orienta nafatin nia asaun ho umildade. No sai nafatin promotór ba diálogu ho fuan ne'ebé hadomi povu timoroan ho laran tomak. Lú-Olo dedika nia vida tomak ba autodeterminasaun no ba konstrusaun Estadu Direitu Demokrátiku. Homen estadista inkomparável. Ninia abnegasaun, pureza no integridade, espíritu unidade nasionál no servisu ho dedikasaun halo nia sai líder ida insubstituível, ne'ebé sei hela nafatin iha Fretilin nia fuan no iha povu Timor-Leste tomak nia memória. Iha momentu lutu ida-ne'e, bankada Fretilin hato'o ami-nia kondolénsia kle'an liu ba família enlutada, ba kamarada Cidália Lopes Nobre Mouzinho Guterres, no ba sira-nia oan sira ho família tomak, ba nia maluk veteranu sira hotu, no ba povu maubere tomak. Nu'udar erói, Lú-Olo nunka mate. Nia legadu determinasaun, korajen, sakrifísiu no fiar iha Timor-Leste ida prósperu, no nia luta hasoru korrupsaun, koluzaun no nepotizmu, sei inspira nafatin ita-nia jerasaun no jerasaun sira ne'ebé sei tuirmai, atu banati tuir iha servisu loron ba loron, ba pátria no ba povu. Ohin ba oin, Lú-Olo nia naran hela iha povu maubere nia fuan. Iha to'os, iha uma-kiak sira, iha povu ai-leba sira, iha foin-sa'e sira-nia mehi. Kamarada Prezidente Lú-Olo, ó la mate, ó-nia luta la saugati. Lú-Olo, prezente, prezente, prezente. A luta continua.